Fidju di kel mos. Ami é fidju di kel mos. Ami é fidju di kel mos ki ti oxi N ka obi nen se vos. Nunka N txoma-l di pai, nunka e txoma-m di fidju, nunka e stevi na nha ladu nen kantu nha láguas kai. Ami é fidju di kel mos ki tudu algen ta fala ben del, ma ami, mi tinda N ka konxe-l. Nha mai kustuma ta konta-m ma kantu ki N ngravida foi ku mi na bariga i mundu riba se kosta. Otus bira ta ri, otus faze txokota. Munti dispreza, otus bira-l kosta. Txeu bes, se propi família. E perde konta kantu bes ki algen fitxa-l porta. Mudjer di gara i fé e ka inporta. Pa traze-m pa mundu e luta kontra mundu. N ta agradese-l, N ta agradese Deus pamodi mi é fidju di kel mos ki N ka konxe nen se vos. Má Deus, Deus da-m un mai ki ta sirbi pa es dos. Ami é fidju di kel mos ki ka sabe nha aniversáriu, ka sabe si ten un di junhu, nunka stevi prezenti na Natal ki fari pa e preokupa sabe modi ki N pasa-l. N ka ten se nomi, E ka sabe nen nha nomi, ma simé N kria tinda omi. Ami é fidju di kel mos ki pa konsigi kel ke kreba e prometi nha mai tudu. Ma kantu ke konsigi e bira-l kosta. So ke ka sabeba, antis de bai dja kunpriba se promesa. Ami N nasi 9 mes dipos i mi é fidju di kel mos ki prometi nha mai tudu. I oji pa nha mai, ami é tudu. N ka ten se nomi, e ka sabe nen nha nomi, ma simé N kria tinda omi. Ti oxi N ka obi nen se vos, ma simé N kria tinda omi. Ami é fidju di kel mos ki prometi nha mai tudu, i oji pa nha mai, ami é tudu. Bon, kel-li é un más un puema di meu ki N faze, é apenas un xamada di atenson, principalmenti pa nos sosiedadi kabuverdianas. É un stória ki ta kontise ku nos familiaris, nos amigus, nos vizinhus. Principalmenti ora ki ten un gravidez prekosi na família, normalmenti tudu mundu ta vira kosta, ne? Ki é un di kes pior erus ki pai, mai pode komete nes kazu i futuru mai i pai pode komete. Nton, é kel momentu ki nos tudu nu ten ki ta apoia, nu ten ki ta da mural, nu ten ki ta ritorna nos konversa la di tras i volta da konsedjus i plania es kuza, pamodi é na kes momentu ki nos tudu nu ta meste di kunpanheru, tantu futurus pais pa asumi tanbe ses responsabilidadi a partir di kel momentu, pamodi é ka un kuza fásil, gravidez prekosi é senpri un kuza ki ta traze turbulensia na vida di kualker un, ma nu ten ki ta sabe asumi nos responsabilidadi di anbus as partis, tantu mai komu pai i familiaris tanbe, mai, pai, ka nu fuji di nos fidjus pamodi es tevi kel insidenti la na ses vida. Nton, é kes momentus ki nu ten ki ta kumesa prende apoia kunpanheru i ken sabi midjora futuru di nos fidjus ki nu tinha pensadu. Pamodi un gravidez tanbe ka signifika fin di tudu. Nton, nu ten ki ta kumesa ta apoia i da más forsa en vez di afasta i pôs di ladu di família pratikamenti so pamodi di un simplis gravidez ki é un kuza ki ten ki ta ser Un benson na vida di nos tudu ka pode ser motivu di dizunion. Nton, gravidez ten ki ta ser motivu di union. Epá, dja kontise gravidez prekosi, nos ninhun nu ka ta kre, mas a partir di mumentu ki kontise, tudu nos nu ten ki ta asumi nos responsabilidadi pamodi gravidez prekosi ka ta kontise pamodi un algen fadja. Normalmenti, nton, nos tudu no fadja, é kuza ki kontise, nu ten ki ta djunta i asumi kel responsabilidadi i non afasta i dizuni di kunpanheru pamodi isu. É só más un poema di riflekson pa ki nos tudu nu kumesa ta pensa midjor kes asuntu ki ta afeta tantu nos sosiedadi kabuverdianu. Wala! Ui, ça va! Ui, misiu pretu di odju azul, kaba go bunitu.